Myanmar security force genocide goijjé hoi boille cúrur mazé recognition diyé de yián óilde America. Tó tará recognition diyé ki furai giyói niki? Recognition diyé manúic ín genocide or victim boinné manúic ínore kibábe protect gora zaibo? Ei system tó taráttu law banaiyóre añáráre protection don, tarár responsibility. 9 bosór ói giyé no goré ká? Question. Dusra nombor, aijja añára eçé illa, añára aibó duniyai, ration dibo, háiyum, añára táikkum, meénto no. Añárattú ekkán dec asé. Añára eçé táibolla no sai. Añárar decór mazé añára zaibolla sai hoddé zinis yián expose goríbolla añára aiccí. Tesra nombor, yián bana Bangladecór mosala no. Yián bana Bangladec ekzone saádde mosala yián hól gorí no faribó. Bangladecór fúañti national ar international actor ókkolottún tiya foribó. Toi bade yián solution neeribó de. Yá beggúne Bangladecór mosala no hoi Bangladecór tuli dibo dikké. No. Éilla otto dile honóttu solution no aibó. Yiánor solution zodi aá fore, national ar international ottún Bangladecór fúañti stand gora foribó. Ar Bangladec government international ar national actor ókkolottún mamala yiánor solution zodi tuwa fore, must be consulted with the Rohingya representative, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is only representative body that was come through the election in the camp. So, we requesting to every relevant actors, consult with us to find the solution. If anyone did not consult with us, never will come the solution. Wow. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya, so they're not coming the solution. Wow, fantastic. Ade beggúnottún age genocide recognition goijjé de Rohingyar mosala yiánore Americaye. Aijja tará genocide recognition di baade genocide háiye de manúic ínore protect goríbar zimma yó tarattún, zehóto tará recognition diyé. Tará honókkan effective action no goré. Te yiánolla bóliyore añára taráre effective action goríbolla bóliyore añára demand gorí, ekkán yián. Dusra nombor, añára kemor mazé así de aijja 9 bosór óiye. Ar ho bosór laibo? Etolla añára hoiyí de ki 9 years ói giyói goi, enough is enough. Ar ekkán óilde zitará aiccé visitor, ítarattún ehón gór asé. Ítara górottu zaibo goi, añárattú góror hotá monot uçé. Téilla hoiyóre añára ítarare duniyair to effective ham to honikka no goré, hoitó sailé. Aijja zodi duniyai effective ham goittó, añárattú 9 bosór eçé tána óito. 9 bosór fán Bangladec government or uore zibá fuñsá asé, beti din no tákito. Te Bangladecor mane ek zoinna mosala no yián. Yián óilde ekkán political issue, geopolitical issue, yiánore humanitarian issue hísabe dekíle mamala solution no óibo. Yiánore to political issue hísabe mamala, yiánore saá foribó, political solution tuwa foribó. Tuwaite yián bana ekmatro Bangladec government ekzone yiánor solution tuwai no faribo. Bangladec government or fúañti Americar dhoilla dec zodi stand no goré, 1.4 million manúic ínor future ki óibo? Te añára eçé hái no fari, ration háibolla añára eçé refugee óiye de no. Añárattú beca beci Arkanor zominor mazé sombot accíl. Añára refugee óiye de only safety security no tákonor zoriya. Aijja e safety security lla buli añárar generation gura borbad zargói aijja 9 bosór. Añára kessú hono kessú no dekí. Duniyaiye bana countless conferences, media talk, press release, statement, condemn, nothing else. So enough is enough. Let's go home through the effective action by the cooperative action of the Bangladesh government. This is our demands. Thank you. Consult gora foribó. Yiánor rasta keéngorí bana foribó, yián añára be the best known. Añára sára honikka rasta banaibó hoódde yián ítara sinibó keéne? Dhalai ibá to añára faraiyí de, mura ibá añára faraiyí de. Ibá hontú za foribó, keéngorí fara foribó, ze tará añárar against goríbo, ítarare kibábe añárattún handle gora foribó, yián añára the best known. Etolla Rohingyar loi ere consult gora foribó, Rohingyar loi consult no gorí zodi honikka decision lodde gele, yián effective no óibo. Nayok sára nathok óibo. Nayok sára nathokor hono value nai. Accá, ehón dabi dawa ki onora asóle zaibolla agree kina beggún? Añára ehón ready de no, to beggún benar dóijje, beggún górot zaibolla dóijje de. Añára eçé zedún manúic así, eçé ek second ó añára táito no sai. Añára zaibolla sai. But zetarattú ze responsibility asé, ítarattú yián tolob thík adai gora foribó. Yar mazé safe environment create gora foribó. Safe environment keéngorí create goríbo, hodin añárar loi consult goille, Rohingya representative loi añárattú rasta asé. But añárar consultation sára zodi tará decision lodde gele, yián implement ói no faribó. Dhonnobad. Elan goijjé de óilde Amerikaye. Te genocide elan goijjé, ítara genocide recognize goijjé, mogor aijó Arkanor mazé genocide solat táigiyoi. Te tarár recognition or honó value nai fán óiye. Ekkán óilde yián. Dusra nombor mazé óilde añárattú 9 bosór óiye eçé. Ar ho bosór laibo? 9 bosór fán to añára tará genocide elan gorí bade fiça hát táigiyoi, to honókkan change no dekír añára. Te añára sair ehón Giyó din giyó añára zoldi gorí zaibolla sar safety security ensure gorí óre. Yíanor mazé Amerikattún main responsibility asé. Zehétu tará genocide elan goijjé, manúic inore protect gorónor zimma yó tará. Etolla bóli añára e zinis yían protect goríbar tará responsibility ziyán adai goríbolla yían añára ekka gorí taráre monot gorí dibolla. Ar effective cooperation Bangladesh government or sáte gorí óre Rohingyar mamalar solution saibolla añára yían mazé tíyai de. Onor nam bái? Añár nam Sohidullah. One ki songgothon onor? Añí de, ziba UCR asé, United Council of Rohingya, ibar president panel member, past president. Amerikaye foila cúrur mazé Rohingyar crisis yíanoré genocide recognition goijjé de Amerikaye. Ehón uggúa koumoré genocide yían zodi tará tomar recognition diyé, tará to protect gorónor responsibility asé. To aziya protect goríbo hoiyóre tará honó ekkán effective action añára no dekí. Tetolla añára aziya yían to diyaiyóre taráre effective action or demand gorí. Ekkán yían. Dusra nombor mazé óilde, ehón aiccé de tará to beggún to onorá to gór asé. Ehón onorá beggún górot zaiba goi. Onorá dhoilla górola manúic dekíle añárar gór hotá añárar to monot uçé. E gór yíanolla añára aziya 9 bosór fore duk faidde. Añára ar beci táibolla no sai. Añára hórator muhtáj no, añára háile bari refugee de no de. Añára safety security laite to añára refugee de. Añára hórat no sai ni, ar añára dec no tará zaibolla sai. Ehón to 3 lak Rohingyar apatoto nizaballa to hotábatta soler. To cúni añára Malaysiar president hoiye. Kintu ehón ei muhurte dóro 1 bosór for ei poribec asé buli mone hoó? Poribec no tákile poribec bana foribo. Poribec bana foribo, yían kiyá, yían añárar dec. Ze tará niki duniyar mazé beci main ekkán mosola óiye de, añára aziya 9 bosór foijjonto ekkán problem face gorí de, nayok sára natok goré. Añárar problem añára face goijjí, duk faiyí añára. Añárar loi honikka consult no gorí óre bóle tará decision lo. Yían honótte effective no óibo. Honótte solution no óibo. Añárar consultation laibo. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. Never will get the solution if this kind of process will happen continuously. Never. To añára ready, añárar decót añára zaibolla. Yíanoré keéngorí rasta bana foribó. Yían añárattún ar the best honikka nai zane de. Añára the best zano, añára óilde the best victim. Añára bana victim no, añára ar partottún añára actor. Añára political actor. Onorar consultation dorkar. Añárar consultation laibo hámaka. Zemon ekka decision loibo, hono decision or mazé zodi Rohingyar consultation no loi gele, we are not interfere. Hey, mister, আপনি আমার ছবি তুলছেন কেন? ঠিক আছে, ভাই। Bái, ene to lage niki? Ekka video goitte lukki odde deha jabo. Bái, bái, ó bái, Fatiya. Añára ekka zoom gorí loiyo. Duniyai hefazot gor, hefazot gor. Añára de asé mane hefazot goille beci háiro, loiro, cúkuriya. Alhamdulillah, añára to eçe de asé mane de cúnar talot mare de, dud bát háile to añára to erokóm cánti. Añára to zoldi decót mare de, boilla sar, añára to beci beci, beci beci fettur añára, añára decót la boilla añára to gasor fata la de fettur, etolla zoldi gorí añára de asé. Añára de asé mane de asé ki ni, biccúr to añára de asé mane de asé ki, bisar gorí aró. Añára raille añára de asé, zoldi gorí añára de Bormar mane fathai don nan beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. এই, এই, রাস্তার তো দাঁড়াও, সাইডে দাঁড়াও, সাইডে দাঁড়াও। এই, ছবি, একটু সাইডে দাঁড়াও। Elected representative body of the camp. Itarar loi consult gora foribo, yar bade consult goille, ehón ze hotá soler, 3 lak dibo, 2 lak nibo, 50,000 nibo, keéngori loi za foribo, environment kibhabe create gora foribo, yián neribo de through the consultation. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya. So that not coming the solution. Aijja ziba asé, ibar hañsé dabi ki asé? Ibar dabi óilde zen genocide recognition diye, and genocide victim inore protect goribar law pass gori añárar protection diya foribo. Dusra nombor, añára to 9 bosór óiye, Onora aibá, saibá, zaiba goi, aibá, saibá, zaiba goi, honó zodi decision no dóti gile, yián honó ham no. Bangladesh government ekzonor mosola no yián. Yián ekkán political issue, e political issue yiánor solution zodi tuwa fore, Bangladesh governmentor fúañti national ar international actor beggúnottún cooperate gora foribo, solution tuwaibálla. Añára cooperate goríbálla demand gorí, aijja ibá añára dari. Añár nam óilde Sohidullah, añí óilam de first president of the United Council of Rohingya. United Council of Rohingya óilde ibá ekmatro elected representative of the camp. Kine belo nai, añára niyot dacán sai añára.